maglabuyo. Hindi labuyo. Sa Bisaya labuyo nung murag dahon nga ginahimo na mo og tipag nami ubo or isugbahon tapos ihaplas sa likod. Ambot lang kung kailan mo ana. I don't know if nana sa inyo pero heart shape na siya nga dahon nga herbal. Sa una habakon man kay ko permi na pabukalan tapos painom sa ako. Inani og lasa. Meron siyang minty nga. Anad nantag mga dahon-dahon. Masakit ton.